Ngo ntushobora kuja mu ihiganwa rya Miss uparticipe ngo utari isugi, nivyo uzoma? Ego. Uravyemeye n'abantu bariko barabiraba. Turabakunda cyane inshuti bagenzi mudangesha gukurikirana Mirror TV 257, tukubera ikirori ngo nawe ubere ikirori abandi. Inshuti mugenzi, ivyo urabizi, John Jadogo Trip, nkuko mwamaze kubibona, ikiganiro cy'uno munsi ni ikirori cyanje. Uno munsi ninde agira tubere ikirori, ninde agira twigishe, ninde agira kubera ikirori hama nawe ngo ubere ikirori abandi? Inshuti mugenzi, ariko ndakwibutsa muri bwa bumwe dusanzwe dufitaniye nawe, uje kuri chaîne yacu ya YouTube wishure vya bibazo bigutuma uronka ubushimwe. Ni Mirror TV 257, hama uce ugenda muri commentaire uheze wishure ikibazo. Reka ndakikwibutse, nta kibazo kubera dukundana. Twarababajije tuti mbega Uburundi burafise intara, musanzwe muzi ko ari 18, harimo intara zifise amakomine 9, ariko muri izo ntara zifise amakomine 9 harimo intara imwe ifise n'ikomine ihana urubibe n'igihugu cy'u Rwanda. Mbega iyo ntara ni iyahe? Iyo komine nayo ni iyahe? Yitwa gute? Ca mugenda muri commentaire muheze mwishuri ikibazo mutsindire ubushimwe. Nshuti bagenzi, uno munsi rero umuntu agira tubere ikirore ninde? Iyo bavuze Miss wumva iki? Utahura iki? Je hari ibintu byinshi nakuze numva, hari ibintu nawe wowe uzi iyo bavuze Miss. Bon, uno munsi rero tugira tubironkere inyishu, atubere n'ikirore mu bintu byinshi bisanzwe bitandukanye. Clara Kani, ndakuramutse. Ndabaramukije cyane. Umeze neza? Ego. Ah, uratwenga neza Veronica, ni Miss nyene akwije ama conditions. Murakoze. Clara, je nakuze numva yuko umu Miss aba ari umuntu ngo agiye kuyerekana kugira aronke abamudraga benshi, nivyo? Oya, si ibyo nta na gato, kubera abafite icyo ashaka gushika ko kindi atari ibyo. Hari imigambi myinshi ufise, ariko nibaza yuko uraza kutugira ku muriri imigambi ufise. Mbega Miss Ngoma, ku muntu atazi ingene biriko birategurwa, mbega ni ku rwego rwahe? Ni au niveau national, ni provincial, bimeze gute? Bavuze Miss Ngoma, batavuze ngo Miss Burundi cyangwa Gitega cyangwa Ngozi, Miss Ngoma ni iki? Ah, Miss Ngoma si au niveau national, ni au niveau provincial, kikorerwa mu ntara ya Gitega. Icatumye wumva wo participa muri iri higanwa ni icyahe? En fait, hariho ama critères bakurikiza. Sinagiye kubera mfise ama critères ndayakwije, nagiye kubera ariko ariyo ndoto yanje kuva nkiri muto. Numva ashaka kuyishikako kandi nkagenda no mu bindi biri hejuru cane gose gusumba, nkaserukira igihugu canje. None ntabwo bufise, uriko uraraba ingene biriko biragenda, ntabwo bufise yuko uzohavugwa hasi, cyangwa urafise icyizere yuko utegerezwa gutsinda? Icizere umuntu ategerezwa kukigira, umuntu ategerezwa kugira confiance muri we, kuko utayifise ntawe uzoshika. Ya, byiza cyane. Clara, uri kumwe n'abandi benshi gose, ikintu kimwe gusa coba kiguha icyizere yuko ushobora gutahukana iyi ntsinzi ya Miss Ngoma ni giki? Ni kubera je ndi déterminée, iyo nihaye ikintu nshaka kugishikako. Yego, kandi nta bwoba mfise muri jewe. Clara, ufise imyaka ingahe? Clara mfise imyaka 19. Mu myaka 19 urafise icyo wifuza kuzokorera abantu? Kuko umu Miss yama afise imigambi, yama ari umuntu bavuga yuko ari incabwenge, intelligente. Ivyo uzokorera aba, ivyo uzokora niwamara gutsindira ihiganwa, Imana ikabiguha, ni vyahe? Je mfise umugambi wanje ni ku ngwara yo mu kigo, kandi nashaka gufasha cane cane abakobwa bakiri batoya, abigeme bayigwaye, nibo nashaka gufasha cane cane. Iyo ngwara yo mu kigo, hariho umuntu yavyumvise ntatora ivyo ari vyo. Ingwara yo mu kigo ifata gute? Ni iy'abigeme gusa, nta bagabo barimo? Ni y'abigeme gusa. Iyo ngwara yo mu kigo irakunda gushikira abakobwa bavyaye hakiri kare. Hama ngene iza, haba hatabutse aho umwana aca. Bisigura yuko umwanda mukuru na mutoya uca uraca ahantu hamwe mu mwanya batiteguriye. Nibaza yuko nk'abantu b'abahungu biyumvira ibintu ibi canke biriya, muga tudakokonesa yuko twese twibarutswe n'abagore, abo uzofasha hari abo bagira novuga akazikira ati: "Ah, urumva afitiye imigambi abantu b'abakobwa gusa, abahungu ntiturimwo." Uwo babwira iki? Je ndi umwigeme, nashatse gufasha abigeme, kandi ufashije umwigeme namva harimwo abo Umufashije muvukana, bose. harimwo abavyeyi banyu, harimwo bose mu bisanzwe. Ya, Clara, je nakuze numva yuko umuntu iyo agiye muri Miss, ihiganwa ryose rya Miss, ngo harabaho ibipimo baba. Je sinkubaza yuko wowe ngo uri isugi canke uri iki, mugabo numva yuko ngo ntushobora kuja mu ihiganwa rya Miss uparticipe ngo utari isugi, nivyo? Sivyo nta na gato. Umuntu wese yama afise ahava, ahageze na vision afise. Ikirore. TV yacu yitwa Mirror TV 257. Ni kirore, miroir, kiyo, ikiyo kiri imbere yiwawe, ikirore wirabamwo ni cyahe? Imana yashobora kuguhezagira bientôt ugatsinda iri higanwa, nibaza yuko imigambi myinshi uzoyigerako, mugabo hari aho wifuza kugera. Clara wo mu mwaka azoba ari uyu mu migambi nzoba ndiko ndakora, mu bazomfasha, mu bazonshigikira, ndifuza yuko nzoba mfise izina iri maze kurangura ibintu nk'ibi mu gihugu canje. Je ndifuza yuko nzoba ndi umwigeme azoba ya cyane cyane mfatiye ku mugambi nzokorerako, ndifuza yuko irya ngwara hazogera igihe iba izwi no mu ishure, nkaba ndi wa mwigeme yatumye imenyekana, abantu batibaza ko ari akaroge bakoroze. Ndifuza, nico kintu numva ko numva nshaka. Urifuza yuko n'abana bazoza inyuma bazokwiga mu bitabo yuko wagize uruhara mu kumenyekanisha irya ngwara no mu kuyirukana mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Neza cyane. Clara, mu kurangiza, nibaza yuko umuntu wese yama afise akari ku mutima ku bijyanye n'ivyo arimwo. Akari ku mutima ka Clara nakahe? Abantu bo basaba iki? Kuko nibaza yuko iyo uri mu ihiganwa uba ukeneye gushigikirwa, support. Ego, abantu nabasaba ko baguma banshigikiye, bakaguma bamfashe ku mugongo, kubera je ndi umwe, ntaco no kwishoboza. Abantu turabakeneye cyane gose, bamfashe mu bintu vyinshi. Hazoba amatora, ndashaka ko bazontora. Tubwirire rero akajambo abakunzi ba Mirror TV 257. Nibaza yuko hari ico ubasaba, kandi unadufashe kubatubwirira batubwire subscribe canke s'abonner. Abakunzi ba Mirror TV, ndabasabye kugira subscribe, mukaba mukurikirana ino Mirror TV. Ni nayikunze cyane nkuko mwabonye, nayikunda. Ndategura ngaha, ndashaka kubatumira muri événement izoba le 21 novembre aha kuri Flamboyant Garden. Kwinjira azoba ari amahera 10,000, hama VIP ni 30,000. Ndashaka kubatumira cyane gose, muzoze, bizaba bisukuye. Hariho abantu batumva le 21 novembre. Mbega mu Kirundi wobabwira gute? Itariki 21 Munyonyo. Clara, tugushimire cyane, kandi dusaba n'Imana iguha umugisha no kuri ihiganwa uzuritahuka muganyemerera yuko uzoncorera kugira nanjye ngende gusenga gose. Ego, vraiment. Ego cyane gose. Uzompa? Ego. Uravyemeye n'abantu bariko barabiraba. Clara niyo uwa mbere muri Miss Ngoma, azoncorera. Reka nshuti bagenzi ndabasabe mumfashe n'ukuri dusengere Clara azotsinde iri higanwa kugira ngo ye nanjye nzocemererwa neza. Turabakunda rero, nshuti bagenzi. Yari Clara turi kumwe, nibaza yuko mwashoboye kumwigira ko byinshi. Clara, Imana ibandanye gufasha, twizere yuko ihiganwa ari iryawe. Murakoze cyane. Turabakunda natwe, nshuti bagenzi. Ni Mirror TV 257. Nibaza yuko mugiye kubandanya mwishura ibibazo neza kugira ngo ubushimwe mu butsindire. Je ndi Jadogo Trip, nshimire cyane by'umwihariko Fabien Bill yari kuri kamera, niwe yatumye amasanamu bimera nkuko muriko murabibona. Turabakunda cyane.